ripengrang, changsate rimchaksotaia angni gitalgipa video-na. Dikimang da·alni video-de ian ong·gen. An·chingni committee ga·sugipa, committee-an film-o kal·na ga·sugipa saksa, na·simang gimikan ma·sigen mo. No kal·gipa Simnatkode ma·sigen. Demina bia da·ode album-osa kal·engaha mo. Nikangna gita man·enga, dakpile ga·sua, mainoba dakpile committee-anon bisong ga·su ga·supile kal·na changa. Da·o album-o kal·ode beten ga·subatsranggen. Nigimin ade suk ong·nika nina, dikimangba na·simangba niangna gita man·gen. Dikimangna bia, ia dada, maina agana, Rikram ong·a mo, Rikram Rong nimina dona dada. Dikimna bide channel dal·aha mo, dikimangba aro ge·sagipa channel da·o ia Rikram Rong nimina dona. Na·song bini channel-koba iangmin dakchakebo, jerangan dakchakkuchengachim, angni subscriber-rangba iangmin dakchakna gita man·gen. Dikimangna gipin gita dakja nama bisongde, dikimangba ade bisongni video-rangkoba nironga aro visit ka·ronga, support-ba ka·a. Dikimna aro ga·sueba nika ade bisongni album-rang, gitrang tarigarangko dakpile ga·su nika. Dikimangba uni bidingon an·chingni adatang saksa Simnat committee-ano kal·na changbatsranggipa album-o kal·engaha jokona, da·ode beten ga·subatsranggen, dikimna na·songna video-ko ra·na bata, dikimna hai na·simang joljol chakchikgija video-ni clips-rangko niangbo bisongni album kal·gipa ga·sugiparangko. Hai joljol niangna mo. Rongtale ma·sija indiba nang·ni miksongarangko. Na·a single ong·ode donga angni ka·tongba, biap nama dongtogenhaba. Janggi tangao jora donsogenode, rongtale ma·sija indiba nang·ni miksongarangko. Na·a single ong·ode donga angni ka·tongba, biap nama dongtogenhaba. Janggi tangao jora donsogenode. Dikimang ripengrang, ian mingsa bia Rikram Rong indinggipa channel-o, ia Rikram Rong channel-o album-rarako bia upload ka·gen nimina uiatenga. Jerangan bini album-rangko nina sikengachim, Rikram Rong channel-chi napangemina na·song nina gita man·gen. Channel-o bia album-rangko upload ka·na, na·song iangemina dakchakatna gita man·gen.